миру души их, ныне же воздать сии церковь наисокровеннейся Богих и жизненных Подателю, приди вселися в ней, очисти ми от всякия скверны и спаси, Боже, души нашия. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бога, дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бога, дойдете да се поклоним и паднем пред Самия Христос, нашия Царь и Бог. Благославяй, душо моя, Господа. Господи Боже мой, Ты еси дивно велик, със слава и величие си облечен, Ты се обличаш със светлина като със стреха, простираш небесата като шатра, Ты градиш над водите Твоите горни чертози, правиш облаците Своя колесница, шествуваш върху ветрени криле. Ты правиш ветровете Свои ангели, огнените пламъци Свои служители. Ты си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поколабаи навеки. Покрил си я с бездна като с дреха, води стоят на планините от Твоята заплаха, те бягат от гласа на Твоя гръм, бързо отминават. Възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил. Ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ти прати извори в долините между планините и кад води поят всички полски зверове. Дивите осли утоляват жаждата си, при тях обитават птици небесни, сред клоните издават глас. Ти поиш планините от своите височини, с плодовете на твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които Той насади. По тях птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали убежища на зайците. Той направил луната да определя времената, слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ, през нея ходят всички горски зверове, лъвовете рикят за плячка, искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат в своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил. Премъдрост, земята е пълна с Твои произведения, а то велико и пространно море. Там има безброй влечуги, малки и големи животни, там плават кораби, там е огнен левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от Тебе чакат да им дадеш храната, по време даваш им, приемат. Отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и Ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледне към земята, и тя се тресе, допре се до планините, и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека Му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник, Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил. Премъдрост. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. Мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О святейшем отце нашем Данииле, митрополите Софийстем и патриарсе Болгарстем, честнем пресвитерстве во Христе, диаконстве всем, причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О благочестивем православнем болгарстем народе, о христолюбивем воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. О пособити и покорити поднозе их всякого врага и супостата Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякия скорби, гнева, беды и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Блажен муж, иже иде на совет нечестивых, и на пути грешных не став, и на седалище губителей не седе. Аллилуйя. Но в законе Господни воля Его, и в законе Его поучится днесь и нощь. Аллилуйя. И будет яко древо насажденное при исходиштех вод, иже плод свой даст во бремя свое, или стегнемо отпадет и вся велика. Успеет Аллилуйя. Не тако нечестивии, не тако, но яко прах, егоже возметает ветар от лица земли. Аллилуйя. Сего ради не воскреснут нечестивии на суд, иже грешницы в совет праведных. Аллилуйя. Яко вест Господь путь праведных, и путь нечестивых погибнет. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Упование наше, Господи, слава Тебе. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава и Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда воззвахли ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздаяние руку мою, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Вонми, Господи, грабение устом моим и твердь ограждения устнах моих. Не уклоних сердце мое в словеса лукавствия, невже пати ми огресеш. Человеки, делающии ми беззаконие, и насечуся с избранными их. Накажет мя праведник милостию и облегчит мя, елиже грешна вода не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении, пожертвы быша при камени судии. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко тоща земли проседися на земли, расточишася кости пряде. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои на Тя уповахме, отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от болезна соблазн, делающих беззаконие. Падох во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду? Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя. На пути сем, понеможе хождах, крыша се тне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и не взыскае душу мою. Воззвах к Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, част моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело. Избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. моему. Победуй имеяй, Христе, юже на ада на крест возшел еси, да от тьмы смерти всетяжныя воскресиши собою, иже в мертвых свобод источаяй живот свой нам света, всесильне Спасе, помилуй. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Днесь Христос смерть поправ, якоже рече воскресе, и радование мирови дарова, да вси взывающе Персанта горцем, Источниче жизни неприступный свете, всесильне Спасе, помилуй нас. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, услыши глас мой. Тебе, Господи, зождахох. По всей твари грешникам убежим, не небеси живеши, во аде поправ еси смерть, во глубины морския да морока Твоя, Владыко, к Тебе прибегаем, к Тебе припадающе молимся, воскреси из мертвых, помилуй нас. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего, крестом Твоим, Христе, хвалимся, и воскресение Твое поем и славим. Ты бо еси Бог наш, разве Тебе иного не веми. Аще беззакония наши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Преподобне отче Богоносе Теодосие, вельми подвизался еси во привременней жизни, во пении и пущении и бдении, образ быв Твоим учеником, ныне же ликуеши со бестелесными Христа непрестанно славословя, от Бога, Бога Слова и Избавителя, подклоншаго главу пред Тебе и освятившаго естество водное, тугому ли Тому помолися, преподобне, даровати Церкви единомыслие, мир и велию милость. Имена ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе, душа моя, в слово Твое упова душа моя на Господа. Преподобне отче богоносе Теодосие, обратиши, якоже желаши, чистую твою душу, Духа благодать Всесвятаго в тя вселитися, яко пречистый свет, егоже действом светло украшен, Христа непрестанно славословиши, во двою естество единаго Сына, крещаемаго рукою предтечевою и свидетельствована гласом мощным, тогому ли Тому помолимся, преподобне, даровати всесилни единомыслие, мир и велию милость. От стражи утренния во нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Преподобне отче богоносе Теодосие, хлеб потно сподобился еси блаженныя жизни, чистотою и постом сиего прежив, представился еси к горней жизни, всем радоватися врек, и со бесплотными Христа непрестанно славословя, от Девы несказанно плоть приемшаго и потопавша наша грехи крещением во струях Иорданских, тогому ли Тому помолимся, святе Теодосие, даровати вселенней единомыслие, мир и велию милость. Яко у Господа милости многое Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Видел еси, яко обложихся Твоим образом, егоже создах, паче омя смирився. Господь рече: что убо странно, друже, аще и покланяюся на деснице твоей, якоже един от твоих клеврет, и одеваюся обнажен водами, обнажения вохощу деяти, яко благоутробен в нетленние вечное. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Явися воплощаем многоутробо Тя прият, неопално укрепивши, пею На огън како положу длан, Владико, егоже трепещут небесная и земная вся. Иисусе всесильный, спаси души наши. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек. Ти мя в водах Иорданских омы, скверны отнюдь не имуща. Господь рече: осквернишася естество человеческое преступлением Адама. Омывшийся вново будет, мне вокрещаему обновление всем человеком водою и Духом бывает. Слава глас втори. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Преклонил еси главу пред птичий, сокрушил еси главы змеев, пришед строи просветил еси всяческая, еже славити Тя, и во веки веков. Аминь. Кто тебе не ублажит, Пресвятая Дево, кто ли не восславит Твоего Пречистаго Рождества, безлетного от Отца, возсиявый Син Единородный, Тойже от Тебе чистыя пройдем, неизреченно воплощся естеством. Твое лицо разделяй ми, но во Твою естеством неслитно познавай ми. Того моли Чистая Всеблаженная помиловати ся душам нашим. Премудрость, прости. Святея тихия, святыя славы безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго, блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний Вифлеем, Отца, Сына и Святаго Духа Бога, доставим си во вся времена терпети глас преподобными Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя славит. Вечерний прокимен. Господь воцарися, в легкоту облечеся. Облечеся Господь в силу и препоясася. Господь воцарися, в легкоту облечеся. Ибо утверди вселенную, яже не подвижится, Господь воцарися, в легкоту облечеся. Дому Твоему подобает святыня, Господи, в многотудный. О Κύριος εβασίλευσεν ευπρέπειαν ἐν αἰδίσατο. Премудрость. Из Притчи Соломонови чтение. Вонмем. Праведниците живеят довека, наградата им е в Господа и грижата за тях във Висшия. Затова те ще получат царството на славата и венец на красотата от ръката на Господа, защото Той ще ги закрили с десницата си и ще ги защити с мишцата си. Той ще вземе за всеоръжие своята ревност и ще въоръжи тварите за отмъщение на враговете. Ще облече за броня правдата и ще си наложи за шлем нелицеприятният съд. Ще вземе за непобедим щит светостта. Строгия си гняв ще изостри като меч и светът ще се опълчи с него против безумците. Ще захвърлят праволучни светкавични стрели и от облаците като от силно опнат лък ще полетят в луната и като от каменометно оръдие с ярост ще се изсипе град. Ще възнегодува против тях морската вода и реките свирепо ще ги издавят. Ще въстане против тях духът на силата и ще се разнесе като вихър. Тъй беззаконието ще опустоши цялата земя и злодеянието ще катурне престолите на силните. Затова слушайте, царе, и разберете, научете се, съдии от земните краища. Внимавайте, вие, които владеете множествата и които се гордеете пред народите. От Господа ви е дадена властта и силата от Висшия. Премудрость. Из Притчи Соломонови чтение. Вонмем. Душите на праведните са в Божия съд и мъка няма да ги докосне. В очите на неразумните те минаваха за умрели и краят им се считаше за погибел и заминаването им от нас унищожение, но те си пребъдват в мир. Защото макар в очите на хората и да се наказват, тяхната надежда е пълна с безсмъртие. И бидейки малко наказани, те ще бъдат много облагодетелствани, защото Господ ги е изпитал и ги е намерил достойни за Него. Той ги е изпитал като злато в горнил и ги е приел като най-съвършена жертва. Когато им се въздава, те ще блеснат като искри, които лазят по стърнище. Ще съдят племена и ще владеят над народи, а над тях ще царува Господ вовеки. Които се Нему уповават, ще познаят истината и верните в любовта ще пребъдват в Него, защото благодат и милост има за светиите Му и промисъл за избраниците Му. Премъдрост. Из Притчи Соломонови чтение. Вон мен. Праведникът и да умре рано, ще бъде в покой, защото не в дълговечността е честната старост и не с броя на годините тя се измерва. Мъдростта е седина за любите и безпорочният живот възраст на старостта. Като благогодил Богу, праведникът е обикнат и като живял посред грешници е прибран. Грабнат е, да не би злоба да измени разумът му или коварство да прелъсти душата му. Защото упражнението в нечестие помрачава доброто и вълнението на страстта развратява незлобливият ум. Достигнал съвършенство в кратко време, той е навършил дълги години, защото душата му е била угодна Господу. Затова е и побързал да излезе изсред нечестието. А хората видяха това и не разбраха, дори и не помислиха, че благодат и милост има за светиите Му и промисъл за избраниците Му. Рцем си Отца, души от всего помышления нашего рцем. Господи, помилуй. Господи Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти се, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти се, услыши и помилуй. Еще молим се о благочестивем и православнем, богатем народе, христолюбивем воинстве, о державе, победе, пребивании, мире, здравии, спасении их и Господу Богу нашему дай, Боже, поспешити и пособити им во всеки покорити подноси и всякого врага и супостата. Еще молим се о святейшем отце нашем Данииле, митрополите Софийскем и патриарсех Болгарскем, о братиих наших священницех, священномонасех, священнодиаконех и монасех, и о всем во Христе братстве нашем. Еще молим се о блаженных и приснопамятных создателех святаго храма сего, и о всех прежде почивших отцех и братиих, в нем почивших, лежащих и по сей день православных. Еще молим се о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, победе врагов рабов Божиих, всех благочестивых православных христиан, живущих во граде сем, настоятелей, братий святаго храма сего. Еще молим се о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, рождающихся, плодящих и престоящих людех, почитающих о Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Сподоби ни, Господи, през тази вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на нашите отци, и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение. Теб слава подобава, на Отец и Син и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя наших от Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови от Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати от Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и добраго ответа на страшнем судищи Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. Духови твоему. Глави наша Господеви приклоним. Буди держава Царствия Твоего благословенна и препрославлена, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби чистым сердцем Тебе славити. Воцари ся хлеб доброчестия, врата сокрушив медная и верви адови сотри, яко Бог всесилен, род человеческий паче воскресил еси, сего ради мы согласно вопием: Воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. Облечеся Господь в силу и препоясася. Тления ада древнаго Христос исправити хотя, на кресте пригвождается и во гробе полагается. Егоже мироносицы жены со слезами искаху, плачуще глаголаху: Ови нам, Спасе, всех, како изволил еси во гробе вселитися. Вселився же хотя, како украден был еси, како предложил еси. Кое место Твое живоносное сокрытело, но, Владыко, яко обещал еси нам, явися и утоли от нас рыдание слез. Плачущимся женам ангельским возопи, и плачаща представше апостолом рцыте, яко воскресе Господь, мирови даруяй очищение и велию милость. Дому Твоему подобает святыня, Господи, дуготный. Трескнися, яко восхотел еси, Христе, и смерть погребением Твоим плениви. Тридневно даруяй безконечную жизнь и велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, монахов множества наставника Тя почитаем, Отче наш Феодосие, Твоею бо стезею воистину право ходити познахом. Блаженнеси, Христу работав и вражию обличил еси и силу ангелов собеседниче, преподобных сопричастниче и праведных. С нимиже молися Господу помиловатися душам нашим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата Си с миром. Защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Святый Боже, Святый крепкий, Святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый крепкий, Святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ангельския силы на гробе Твоем и стрегущии омертвеша, и стояше, Мария, во гробе, и ждущии пречистаго Тела Твоего, пленил еси ад, не искусився от него, средил еси Деву, даруяй живот, воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Слез Твоих течет ми пустыни, бесплодноего сделал еси, и иже из глубины воздыхами во сто трудов оплодоносил еси, и был еси светильник вселенней, сияя чудеси Теодосие, Отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родителе в богосвидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Дух виде голубине извествоваше словесе утверждение: Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Премудрость. Благослови. Сей благословен Христос, Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Утвърди, Боже, благочестивия Христос, Бога света, светата православна, християни, православните християни и тоя свети храм во век века. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Воскресый из мертвых Христос, единый Бог наш, молитвами всепречистыя пренепорочныя святых святых учеников, преподобных и богоносных отец наших, святых равноапостольных славяномогорских просветителей Мефодия и Кирилла, всегда благовернаго царя Бориса, преподобнаго отца нашего Климента, архиепископа Охридскаго чудотворца, преподобнаго отца нашего Иоанна Пустынножителя, Рильскаго чудотворца, преподобныя нашея матери Петки, Параскевы, преподобнаго отца нашего Теодосия Великаго, егоже память совершаем, и всех святых помянет и спасет нас. Яко благ и Блаженнаго, благословящаго и нас восхищающаго, Господи, сохрани на многая лета, на многая лета, на многая лета. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. На всички вас. Аминь.